Batuka jo mati, dunia pasti batuka jo akhirat. Baa sagalo kito dunsanak, iyo lai ka mati wak sadoe ko? Tu baduonyo, iyo lai ka mati awak? Ko sia-sia nan ka dulu lah. Ko ndak ajo dulu ambo kudian. Baa ko aden disuruah dulu. Lai lo cilako uni tu. Awak disuruah pudue lo. Ah, ko lah kasam nan ndak lapeh ka awak, mangko awak lah disuruah pudue lo. Namo uni tadi tu. Uni nan buruak tu. Lah, jadi Rasulullah tadi bara baru umua Nabi 25 tahun, sedang berkeluarga dipinang dek Siti Khadijah. Nyo berkeluarga dengan Khadijah, a kecek Khadijah, "Ya Rasulullah," waktu tu Nabi alun jadi Rasul, "sagalo harato ambo, sagalo nan kito miliki ko, ya Muhammad, silahkan pagunokan untuak agama Allah." Itu akhlak Khadijah. Semuanya nyo serahkan kapado agama Allah. Setelah itu, cepat cerita, Nabi baumua 40 tahun, uzlah Nabi di Gua Hira. Di sinan turunlah Quran, "Iqra bismi rabbikal lazi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal lazi akram. Allazi allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya." Caliak dunsanak. Limuak katie lah jo. Tu balo dewa managahan. Iyo jo, ajo lai dapek aia. Rancak lo, iyo, so kopi susu, so jo. Santiang lo kan siko buek aia. Aia putiah so kopi susu, so. Santiang lo kan siko. Inyo bako-bako ambo je banyak siko je. Salasai buek aia deh. Ya. Nah, jadi Bapak Ibu, Nabi umua 40 tahun resmi manjadi rasul. Di siko Nabi mambawa manusia dengan akhlak mulia, sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ampek sipaik wajib dek Nabi. Sidik artinya benar, amanah artinya dipercaya, tabligh artinya manyampaikan yang hak, dan fatanah artinya tawaduak, pangasiah, panyayang. Campak lo 10. Mana 10 ka dicampakan tu ngko? Yaitunyo kizib kitiman, kianaik baladu, riya samaa, hasaik takabua, lobo. Ha, 10 dipakai, 10 dicampakan dunsanak. Insya Allah, itu namonyo mentauladani Nabi. Ambo kan ambo khawatirkan cieknyo dunsanak. Awak lah payah maulid Nabi, pi awak takah tuenyo. Lah diundang ungku tu ngan siak salapan urang diundang ka badikia laki bisuak lah. Pe sudah muluik nan indak sumbayang, indak jo sumbayang. Nan ibo awak nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan. Nan main selot, main selot juo. Nan baduto, baduto juo. Nan malawan ka laki, malawan juo. Ko kan ado apo, ko lah banyak urang bacarai, nan mangicuah laki. Dumah laki, ah, tunggu sabanta bang, pulai wak dumah. Muah je kan, tak nepel. Nyo pakai muah, eh, tak apo, arati dak tahu den. Ah, beko lah pai laki tu, ah, baru lah anu lo liak, di ma bang kini. Jadi abang basobok jo awak. Iyo, di ma awak tunggu? Abang tunggu je dia di pintu narako ko, ha, je. Lah, baduto. Ketahuilah ini induak ambo, uni-uni ambo sadonyo, ndak buliah seorang wanita masuak sarugo sabalum suaminya reda. Awak padusi ko ndak buliah masuak sarugo salah tu ni. Kalau suami ndak reda ka uni, uni pangicuah. Kalau jujur bang ko, ndak talok lo dek awak jujur. Tibo ancak ko, ah, jan didutoi suami. Jujurlah kapado suami. Pi kok suami ko mangicuah padusi, tu biaso jo tu nyo tu. Iyo, kalau ndak awak kicuah ni, uni buik. Tapaso kami laki-laki mangicuah. Colah model urang Indo ko, mau kan dunsanak ambo ko. Cubo bapak ibu. Kalau suami awak naiak gaji, lai sanang ati awak? Tu surang salabiah maniang je. Oi, urang padusi, suami wak naiak gaji lai sanang ati. Bali oto baru lai sanang ati. Bali ladang sawit 10 hektar lai sanang ati. Babini ciek lai sanang ati. Kan? Tu mode induak tu juo. Kalau ka untuang dek, ayo tu. Bali sawit laki, sanang ati yo. Naiak gaji, sanang ati yo. Tapi cubo kami laki-laki bauntuang sakali, amuah awak ni mo. Ah, tu mako tapaso kami mangicuah. Ha. Iyo kok badoso ke, baa lai. Uni baa mah, uni ka lamak di uni je. Ah, kalau naiak gaji laki, iyo dek ni. Kalau bali oto laki, iyo dek uni. Kalau banyak pitih, iyo dek uni. Tapi bilo giliran kami lah bauntuang, ah, uni komplain sado alai. Tapi pado asalnyo, baiak laki mangicuah bini, baiak bini mangicuah laki, tetap jo di badoso. Ndak ado, ndak baa, ndak baa, nangko. Baa lai ndak dikicuah, ndak buliah deh. Angku tarangan angku, pai rumah ko benda. Lai ndak ado pai deh. Ah, lai ndak ado pai rumah aman. Ko nan bini pai kami, ko nan agak aman karajo. Ambo rumah ko ndak ado pai deh, iko dah tu aman ya, monye. Lah. Oi, lah jam 11 ko. Lah, sabanta lai, Bapak Ibu, kito tambahi lai. Sabab beko nan lengkap ceramah Maulid Nabi ko nan paliang lengkap beko sarapal anam. Sajak Nabi di Nur Muhammad dikaji lai. Dari Nur Muhammad turun ka Adam, dari Adam ka Idris, sampai ka Abdul Muttalib, sampai lahia ka turun, sampai lo gadang, sampai lo maningga, sampai lo anak Nabi, sampai lo istri Nabi, ah, lengkap dalam sarapal anam. Lun ado manggandiangan sejarah Nabi salengkap sarapal anam di Nusantara hadir. Nah, ini Nabi umua 40 tahun, resmi manjadi Rasulullah, mambawa sifat sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Setelah itu, Nabi baumua 51 tahun. Umua 51 tahun, Nabi Isra dan manjapuik sumbayang limo kali sahari samalam. Tapi kaji ko mau ibu-ibu, untuak tuanku di bulan Rajab nanti. Kalau dibaco lo masalah Isra Mi'raj, kini Bapak Ibu, ndak lo rancak. Sabab masalah sumbayang, masalah Isra Mi'raj, itu nanti bulan Rajab. Kini Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, 2 bulan satangah lai, baru kito mambaco tentang Isra Mi'raj. Dan umur 63 tahun, nan mananam datang mambubuik. Nan mampunyo datang manjapuik. Turun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Ya Muhammad, hari ini agamamu telah sempurna, ya Muhammad. Mandanga ayat ko turun, Bapak Ibu, Abu Bakar maluluang tagang, Bapak Ibu. Mararau di rumah tu. Mangungkuang dareh ko. Ah, manangih dareh. Tadanga dek sahabat nan lain. A nan ditangihan Abu Bakar, kiroe dalam sabanyak tu, Bapak Ibu. Abu Bakar nan paham, kalau ayat Quran terakhir lah turun, tando a tu, ibarat umah, kalau lah sudah, Bapak Ibu, tando urang tukang ka pulang lai mah. Jadi, kalau lah sudah tugas Nabi, tando Nabi akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Manangih Abu Bakar. Dituruik Abu Bakar. Baa jo, abih aia jo. Bialah jo, ndak baa jo. Awak sudah lai, tanang lai jo. Ko sabananyo tingga iko jo, ah. Ati alah, mama tu tahan santa ni. Tahan santa. Ndak angok tahan, pudua jo ko. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo sadonyo, akhirnya, pailah sahabat-sahabat nan lain ko ka umah Abu Bakar. "Ya Abu Bakar, apo yang kau tangihan, Abu Bakar? Apa yang terjadi?" Kato Abu Bakar, "Tadi ayat Quran lah turun. Manandokan kalau ayat Quran lah turun, manyampurnokan ayat, manyampurnokan agamo awak, Tando urang tukang ka pulang lai mah. Uma lah sudah tu tukang pulang lai. Agamo lah sampurno tu Nabi dijapuik dek malaikat lai. Ah, mandanga takah tu manangih lo sahabaik ko sadolah. Lapor ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, benarkah itu ya Rasulullah? Dengan turunnya ayat tadi menandakan engkau akan berpulang ke rahmatullah?" Ah, kato Nabi Muhammad, "Benar. Benar Abu Bakar tu mah. Karano agama telah sempurna, mungkin kito, mungkin agama, mungkin kito akan berpisah lai." Manangih sajo, Bapak Ibu. Ndak lama kemudian Nabi sakit. Nabi sakit 3 hari, Bapak Ibu. Nabi ndak mati takajuik tu je dah. Dulu paja kini sakit, kini langsuang mati lai. Baa lo caro tu jo. Kini sakik, mati langsuang. Ajo takah tu lo nek tu. Ayo biang ko eh. Ha, Nabi damam paneh lo. Sahinggo subuah ndak talok Nabi jadi imam doh. Disuruah dek Nabi Abu Bakar jadi imam. Lambek Abu Bakar kalua di kamar. "Abu Bakar, engkau disuruah dek Rasulullah jadi imam." Agak Abu Bakar, "Muhammad masih ado. Ndak talok dek ambo doh jadi imam." Nabi manyuruah, lah disuruah Nabi, Nabi ndak talok tagak lai. Lah paneh tinggi Nabi. Tibo patang Akaik malam Sinayan, tibo tamu. "Assalamualaikum." Dicaliak dek Fatimah, anak Nabi Fatimah. Caliak tamu tu jo manggigia Fatimah nyo. Sia garang nanti. Lansuang babaliak Fatimah ka kamar, "Ya Buya, ya Rasulullah, sia tamu tu junjuangan, mancaliak baco assalamualaikum je manggigia pasandian ambo, ya Rasulullah." Kecek Nabi Muhammad, "Itu malaikat mauik tu, Pat." Malaikat mauik nan mancabuik nyawa tu, ya Ayah, betul. Suruahnyo masuak. Masuak malaikat mauik. Caliak malaikat mauik, Nabi Muhammad lah tarbaring sakik. Kato Nabi Muhammad, "Ya Izrail, ma Jibril?" "Jibril ma? Guru ambo Jibril mana? Besok kan Jibril nan datang mananta ayat." Kato malaikat mauik, "Ya Rasulullah, Jibril ndak sanggup mancaliak wajah engkau ka bacabuik nyawa doh, Muhammad. Angok ka kalua tu ndak talok dek Jibril mancaliak doh. Nyo manunggu engkau di pintu langik." Kato Nabi Muhammad, "Japuik Jibril tu. Ambo ka batanyo ka inyo, ko sagantak dagang ka pulang, sarangguik tabu dimaliang, ambo ka bapulang ka rahmatullah. Inyo ndak ado siko." Ah, diimbau tibo Jibril. "Mikail mana?" Tibo Mikail. "Israfil mana?" Tibo Israfil. Tibo malaikat nan barampek. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, aku ko malaikat mauik lah tibo ka japuik angok ambo. Tolong kabakan ka ambo, Jibril. Ah, kabar gembira untuak ambo, ya Jibril." Kato Jibril, "Ya Muhammad, sajak mulo di pintu rumah engkau ko, Muhammad, sampai ka pintu sarugo, lah dihias, Muhammad. Engkau disonsong dengan segala kemuliaan." Kato Nabi Muhammad, "Itu ambo, Jibril, ya. Kalau ambo itu ndak masalah tu dah. Kalau ambo dimuliakan, ndak gai manjo ambo doh. Cuman ambo pikia kini ko je urang kabun baa cito urang kabun. Oi, di Kosasi, Tungku Adityawarman gai. Ajo nan ambo pulang dari Bengkulu, di ma jo? Ai, Pangkalan Kerinci, di Kerinci. Dari Pangkalan Kerinci gai. Urang kabun tu mah baa lagu, eh." Oh, jadi Nabi Muhammad nan ditanyo dek pokok umaik ambo baa. Kalau ambo dimuliakan biaso, tapi umaik ambo baa? Kato Jibril, "Ya Muhammad, Tuhan bakirim salam kapado engkau. Jangan takuik, jangan ragu. Seluruh umaik engkau, ya Muhammad, masuak sarugo sadolah." Alhamdulillah. Tapi nan ambo pikia mode awak ko lai luluih jadi umaik Nabi. Alhamdulillah lo kecewa. Ah, caliak-caliak nah lah dulu. Lai luluih gati bantuak awak ko. Barati Buya? Ah, Buya mangecek indak. Gesanang, kato nyo Nabi kan tigo kali, "Ummati, ummati, umat ambo, umaik ambo. Umaik ambo, ya Jibril. Umat engkau, ya Muhammad, tidak buliah urang suang alah doh. Satu orang pun ndak boleh masuk surga sebelum umat engkau surga, ya Muhammad." Tapi kini ndak awak pikia tu ko, model awak di kampuang ko, lai luluih awak, kok dipareso awak sabagai umaik Nabi, lai luluih awak kiro-kiro. Cubolah uji dulu, sumbayang subuah siko bilo, Pak Ibu? Ha, kan, tu jawab dia tu lah. Jam 2 bilo? Sumbarang jawab je dia. Kisah subuah jam 2. Ah, jam 5. Lai sato ni sasubuah. Apo sasakali lai je. Ah, jadilah namo tu kan alah juo namo itu. Di syarat umaik Nabi tu limo, Pak. Nan partamo, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Lah itu jo ndak talok doh manyauik, ka masuak sarugo lo rencana tu. Manyambuang senek je, ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Cek. Nan kaduo, sumbayang limo kali sahari. Katigo, puaso di bulan. Katigo, kaampek, mambayia, kalimo, naiak haji bagi yang, kalimo-limo itu dunsanak tabuek dalam sumbayang. Ko tolong kana ko? Ko sagantak dagang ka pulang. Kalimo-limo rukun Islam itu tabuek dalam sumbayang. Dan bilo manusia tu solat atau sumbayang, terlaksana rukun Islam kalimo e. Tapi bilo manusia tu ndak sumbayang, dunsanak ambo tu ndak solat, tingga kalimo-limo e. Tu badiri agamo dinyo. Sia ndak sumbayang, tangga ditolak. Puaso ditolak, sadakah ditolak, haji ditolak, umrah ditolak. Kenapa? Tonggak e ndak ado. Cubolah buek bangunan tonggak e ndak ado. Kama lakekan dindiang e? Di ma diatakan kasau jo atok e jo? Tonggak e bana ndak ado. Tu mako as-salatu imad agama. Pi bilonyo sumbayang, kalimo e tabuek. Partamo, syahadaik. Lai tabuek dalam sumbayang tu dunsanak? Bilo baco e tu? Asyhadu an la ilaha illallah ni. Ha, ndak tantu dek awak doh, tando ndak sumbayang tu. Ma ado bauduak ke baco syahadaik? Tidak. Ha, batua. Tu ndak sumbayang namo e jo tu lah, siang-siang. Awak mananyo tadi, dalam sumbayang tabuek kalimo e. Bilo nyabuik syahadaik, wakatu at-tahiyatu mubarakatu salawatu thayyibah. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Asyhadu an la ilaha. Ah, digarian tunjuak wak senek. Jan manggari at-tahiyatul mubarak. Ah. Ado lo tu jo. Tadi malo baguru e ko lah. Pi salah tu dah, salah tu dah. At-tahiyatul mubarakat. Ah, kalau at-tahiyat, mancudik-cudik kato at-tahiyat. Ado tangkok ado kuciang kan? Illallah. Ah, sakali. Illa. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik. Di hakikaik tu diangkek. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha, illa. Ajo tagak ndak boleh tu jo. Ajo amuah ndak tantu jo tu. Ndak boleh tu doh. Hanyo basatuan, balipek tigo, basatuan duo. Amuah deko caronyo. Ajo bacucudik agak lintah bajo jo. Atau kaji jo guru awak masing-masing. Syahadaik tabuek. Sudah tu sumbayang limo kali sahari samalam. Lai tabuek limo kali sahari samalam? Lah, salasai. Sudah tu nan tabuek sumbayang, puaso. Lai puaso dalam sumbayang? Hei, sudah tu bazakaik, lai bazakaik dalam sumbayang? Bilo? Apo nan kecek zakaik dalam sumbayang dan duang? Ndak tantu dong ko. Nan zakaik tu mambarasiahan diri dari najis. Lai basuci awak? Lai bauduak awak? Bagi nan junub lai mandi janabaik awak? Ha, tu nan zakaik dalam sumbayang. Sudah tu madok kiblat, naiak haji ka kiblat, ka Ka'bah. Lai madok kiblat sumbayang? Mako kalimo-limo e tabuek bilo awak sumbayang dunsanak. Tapi bilo kito ndak sumbayang, mako ndak ado tabuek ciek alah juo doh. Ado urang ndak sumbayang tu sadek je. Apo nan sadek sumbayang ndak apo tido. Ha, maka oleh karena itu, Bapak Ibu, Nabi menjamin, "Umatku, kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Seluruh umatku itu masuk surga kecuali ndak amuah. Tingga awak ino sajo. Kalau amuah awak maikuik suruah, amuah batuhan ka Allah, amuah banabi ka Muhammad, amuah maikuik suruah mantian tagah, insya Allah salamaik di dunia ini, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Terakhir, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, ka anfaqa zahabi fi sabilillah." Barang siapo bernafkah, baso awak e basadakah, berinfak pado acara kelahiranku, pado hari kelahiranku, pado maulid Nabiku, mako samo jo mansadakahan ameh di jalan Allah. Baa dunsanak ambo sado, lai awak mambaok pitih ka surau? Tu lah takuik je. Lai awak mambaok pitih? Nah, beko, jan kini dagiang ambo. Karano tu ko banyak nan ka dibangun kecek pangurus awak tadi, Bapak Ibu. Dek hasil Maulidur Rasul, nan partamo sakali, cintai Rasulullah. Nan kaduo, bilo awak lah cinta, toladani Nabi. Tinggaan sagalo nan dilarang, karajoan sagalo nan disuruah. Itu bana isi Maulid Nabi dunsanak. Setelah itu, terakhir tadi kaji kito, Bapak Ibu, pastikan kito mandirikan solat zahir dan batin. Setelah itu, bagi kito nan jauah jo nan ampia, nan tibo jo nan tibo, kok bisuak bagai tibo, pastikan kito sato dalam bersedekah, berinfak, karano ini adalah kesempatan untuk mambawa arato kito ka akhirat. Sagalo nan kito bawa ka rumah, ka oto baru tu tingga tu juo. Pi awak sadakah 100 ribu, awak sadakah 10 ribu, awak sadakah 5 ribu, itu kan dibawa nanti kampuang akhirat, insya Allah. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka niat dunsanak ambo, baiak nan di lua maupun yang di dalam. Tasingguang ka turun dalam manyampaikan kaji, ambo minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo dunsanak. Mari kito basamo lai bakamaafan awak sado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.